Grand maître Julien ty ny fositra rehetrarehetra tondra ny rety voromay reto ohatrany karazana mitisy mihitsy amin'izao fotoan'izao any Benitez miaraka. Zao gny raha misy amin'izao androandroany zao. Fahafatesany toy namanay ao agnatin'ny fikambana mazoto noho ny alitanin-draza zay anisany hagnapotika ny toy faritsy zay misy anay toy. Ka tamin'ny enina sy fahaefany nandalo teto zany gny forsa mixte mihitsy nandalo teto ho nanambotsy anay zay mazoto zay tena anisany miady ho an'ity tanin-draza ty miaraky amin'ireo voromahery no nandeha tetoy fa ho nanambotsy anay. Ka gny raha misy tamizay alohan'ny hilaisanay aloha tsy maintsy manentsy eo rahay hoe ia reto olo reto. Ka lafa hainay fa hoe voromahery miaraky amin'ny forsa ro niavy teo. Ngalao vato tsy enkenay io mamono gn'anakay manahaky an'io. Hanagnanay va la baka andafy agny aka hangalanao azy ampelatanganay ro hamono anao anay. Fa mietsefa nareo fa maty rahay eto, rahay masikoro eto hinaniketo. Amy benetsy eto hinaniketo zao. Fiarova tany gny mahafaty olo fa tsy raha nisy nanday valagny antagna ka tinifitsy. Tsy azo tovogna moa zao fa izay gny marina. Ary I volagny zao, ino gny but d'émission'ireo miaramila reo? Laha feto, ary aia gny ordre d'émission ndrozy? Laha feto, ka tifitsy ro atao, tifitsy olo mivorivory. Rano tabika manday rano ty, finoman'olo rano gn'atoy, fansakan'olo gn'atoy. Ka ze ho mivorivory eo ka ho tifirinao. Tsy olo tratry ambalanao omby agny. Tifiry avao atao sain'akoho rahay atoy io. Amy fiarovagna an'itoy tany toy ato. Maty manahaky an'ireo tifiry militseto ka la miboaka ampotokatona atoy. Aia gny raha hanaky atoy ka io ao tsy enkenay. Ngalao vato tsy enkenay io mamono gn'anakay manahaky an'io. Hanagnanay va la baka andafy agny aka hangalanao azy ampelatanganay ro hamono anao anay. Tsy misy magnenky an'io gn'eto. La atao horen-dagnitsy, atao horen-dagnitsy zao reaky zao tsy misy hagnenky an'izao gn'eto. La tafo militsy amy hiritsofiny zay mijanjy azy agny reaky zao fa tsy misy magnenky an'io gn'eto. Volaninareo ritseto rahay. Ka atamperonareo ty raha, la raha bazy io ro andabosin'izao ao. Atampero atsaharo io bazy io la raha io ro magniraky autorité handany anay atoy manahaky an'izao. Tanareo tsy raha hiegny moa rahay, ala teny vozaky nareo hitiditsy anay. Fa izao raha mahazo io raha anahinay io zao, raha fa nirinareo anay fa ela io. Androany nareo afapo fa mahafaty anay. Fa tsy eritseritsy nareo fa hoe fa maty raha ka hijanona an'io. Araky ny resakinao de teo lihaniky, maty nareo zahay aby, zay vo mijano fa tsy zay vo ndeha base tianareo zao. Ka ho anareo mpitondra fanjakana, nareo iaby miaramila zay namono anay tatoy rey, mba asiotsika fagnajà ny fiarahatsika. Nareo natao hiaro anay, nefa nareo koa ro mamono anay. Regny basy andesinareo regny, la ambony toy zao, regny basinareo rey avao koa ro hamono anareo. Satria nareo tsy raha olo natao hoe hamonovono olo, fa natao hiaro olo. Kanefa lasaky nareo gny mamono anay, lasaky nareo gny mitifitsy anay. Io matinany keto tsy olo nagnanatsy ndraikindraiky. Nefa zao ny raha mahazo azy noho ny fitiavany toy tany-draza toy. Aia gny mampiaro olo anareo amizao? Nareo mpitondra fanjakana zay, nareo miaramila zay, nareo natao hiaro koa, nareo ro mamono anay. Ka eto rahay manao antsoava aminareo iabiaby, ho anareo mpitondra, indrindra fa ho anareo zay tia tany-draza namanay. Zao gny raha misy ato, mampalahelo satria atao tsinotsino gny vahoaky madiniky, fa zao gny anaovagna azy. Taninay, lafa tsy amianay, zay ro amono anay. Tsy rariny zao tena tsy rariny. Ka mangataky atsika iabiaby, indrindra fa ho anareo namanay zay mpiaro tany-draza, zao gny voy mahazo anay, ka mba jereonareo akaiky, zao raha mahazo anay ato amin'ny fokontany Benetsy zao. Nareo vato nasandratsy gny tany agny ampitan-dranomasina agny, diaspora agny. Mangataky anareo rolahy. Fa izao gny raha manjo anay ato. Mangataky gny hetsiky ataonareo rahay.
mba hiarovany tany etoy fa réserve naturel parc naturel ny tiranobe toy ato sady foto tsy ivelomany gn'ain'olo ato ka horavany zao vazaha zao baka andafy ango la raha fototsy avy amindrozy ro isehoany zao ka magniraky ny manam-pahefaka ny avian'izao eto hamonovono anay atoy amin'ny fiarovanay antoy taninay toy tsy mety la mangataky anareo manam-pahefa mangataky anareo diaspora solo agny vatona sandatsy ny tany ampitan-dranomasina agny lahy hanenty zao toedra raha inaniky miseho eto zao atambaronareo koa gny herinareo lahy mba hamonjy anay atoy amy fiarovany toy tanin'ny ranobe toy ato